che Ru yvapegua, tuichágui che rayhu, ta'ýra ombou, che rovasa hag̃ua pe kurusu rehe, pe hekove porã ome'ẽ che rehe ha nde rehe, che Ru yvapegua, tuichágui che rayhu, ta'ýra ombou, che rovasa hag̃ua pe kurusu rehe, pe hekove porã ome'ẽ che rehe ha nde rehe. Gut, super. Ist doch ein, ein Saludo oder irgendwas anderes? Heta saludo Alemania-gui. Ovy'a penendive heta saludo ko'águi, ovy'a pe primavera-pe, péro ovy'ave Ñandejára oĩha opa rupi penendive avei. Ko ka'aru tranquilo jaguapy ko'ápe ha ñanemongeta japurahéi Ñandejárape ha ñande henyhẽ vy'águi, ajépa? Ha tapenderovasa Túva Ñandejára meme árape. Upeichaite, mborayhu ha bendiciones Alemania guive, un abrazo fuerte hermano-kuérape g̃uarã. Jajoecha jey peve.